Qaum qaum lawm thiab no na. Haib tiag tiag lawm, hliv kiag rau, hliv ntxiv lawm. Haib tiag tiag lawm. Haib tiag tiag li na, yog Hmoob Tsuj Ci na yom. Uas muab npias hliv rau hauv xwb tab sis mas tseem muaj qhov uas nqus ntawm lub hub no mus ntxiv lawm thiab. Qhov no yog qhov kws Hmoob Tsuj Ci ua rau kev lom zem, tsis hais txiv neej poj niam los yeej siv tau tag nrho na. Yog, sab no pw liab ploog lawm. Kuv coj nws saib saib uas poj niam lawv haus yom. Quav puj na. Quav puj li na. Quav puj los siv hab, quav yawg los siv hab na. Qaug no na. Tib co puj xwb no na. Haib mus no na. Qab tiag tiag li. Qab tiag tiag li. Hliv ntxiv na. Hliv ntxiv lawm. Kev haus kev noj qaub na. Qaub kub nyuj na. Tas na. Tiav yog no toj yog tshiab na. Toj yog tshiab na. Toj na, tus no toj na. Toj na, tus no toj na. Hais rau plaws na. Siv no yom. Siv no na. Muab npias siv ntxiv na. Npias na. Txiv nom tas kuv, kuv kiag. Los, txiv vam, txiv vam cai ntej. Pib na, los na. Ok yom. Nom Mis na, koj tsis nug ces tam sim no txais, txais nkaus na. Tsis yog txais tau tau a. Yog xav tau kuv na yog. Ua yog tsis muaj kab tau tau a. Tsis cov koj tsis txhob muab haus me me li ko na, tsis cov yog. Haus tsis tseg tus li ntawd. Haus tsis tseg tus li na. Koj tsis lug yuav chim mus lawm. Yuav tsis muaj kas haus ob khob tab sis ib khob pheej koj lawm. Yuav tsis tas yuav haus ib khob pheej koj lawm. Koj ntej mas, koj ntej, koj ntej, koj ntej los. No los yog. Nqis zoo, nqis zoo, nqis zoo lawm. Ploj zog, ploj zog, ua li no lawm yom. Wb ces wb nyuam hais xwb, wb nyuam hais him xwb. Wb nyuam hais him xwb. Kuv hnav tsho sawv los kuv tseem noj no na. Cov no hnav tsho sawv no tsis hnov noj li no na. Hais tias, tib kuv lawm, kuv tsuas lawm. Los lig zoj thiaj li ntsib peb lub no. Peb lub no na, yog no las. Tawv tiag tiag lawm. Hloov pa yeej nplua ib lub ntxiv thiab lawm. Koj saib nqus txoj xaim no mas mus tsis tau. Daim ua yog thauj tshuab, thauj tshuab, thauj tshuab dai, dai. Koj pa tsis txaus xwb yog. Peb no. Yog tus no xuas ib fwj ho yog tus no, yog tus no xuas ib fwj na, ho yog tus no xa peb khob na. Cov tuaj lig tuaj lig na pab has. Ib yawg laub fwj ib yawg xuas khob saib yuav cov tuaj lig. Cov ib txhab kom cov tub txhob laug li xwb na, rau sab hauv. Sam koob sam hmoob. Cov ib txhab rau kom cov tub txhob laug xwb. Pes tsawg xyoo los nyob li qub. Tau hwj ko. Tsis tau txhawj, tsuas yog muaj ntsis nqus tsis tshua laib es nqus nyuaj zog xwb, qhov txhawj tau ntshai lawm. Yog kawg. Saib na, lub no mas yeej tsis tau qhuav li lawm. Muaj tsis tas na yom no. Kho laib kho laib. Ua ceem kws lawm. Muaj tsis tas lawm. Qaij lawm. Tsuav tshuav tau ib khob rau, cov ib paj tog hau. Tim tshuaj xwb na, tim tshuaj xwb na. Tsis mus yuav pev xij rau puab haus es mus yuav dlej dlawb rau puab haus tag qhov ne. Kuv twb has tas kuv ib sim neej kuv tsis tau ntsib Nkauj Kub Thawj no. Koj nug poj kuv yog tas kuv tsis tau ntsib no kuv sim tib na. Yus paub tas cov twg tsis kov kuj hais, yog tias txawm yus tsis tau los mus los kuj tuaj txog muab kham xaj los. Kuv twb xaj los thaum ntxuav, koj tab mus thaum ntxuav, es nws tsis tuaj kham xaj, yus ua tij tsis tuaj kham xaj, tus twg paub ua lawm, tus yog kev ces koj tus yog. Koj yuav tsum paub ob tug Hmoob Meskas na, koj tsis tuaj nrog kuv qhuab qhuab koj yuam kev li. Tsis yog, nws ua tij xwb, Hmoob Meskas peb yog Hmoob me yam, Hmoob tim ua tim me yam xwb, tab sis yus ua tij na, koj tsis loo theeb, koj tsis loo mws rau puab los yus tsis xav tas peb ua qhov no tej qab no ua tshuav yam no lawm, ua laj tshuav dab tsi rau, thaum tsis qab mas tas tshuav qhov no qhov no lig tau puab twb noj na, tis yus xwb. Yus noj tsis qab yus mam has txhaj li. Puab tas noj tsis qab tes ka lam coj lwm zaug mam has, ua zaug no twb noj txhaj lawm na. Tis yus xwb. Cab qaug. Comment, kuv mus txiav txim lawm no. Hais tiag tiag na, muaj ceem tiag na, qhov no kwv tij na. Tsis sim tsis paub na. Kuv mus txiav txim na. Sau kuv muag na. Dleb zog xwb. Tsis kaum mas, tsis kaum, tsis kaum poob nrog qab tib si tawm lawm. Hliv ua, hliv mej ua, mej ua. Hliv cas hliv phwj xwb los. Mej yug zoo tas peb haus lub no mej tab tom mus tsev na. Peb tseem muab lub no tho ua kub lub es tseem haus. Muab no coj mus nyob mas haus. Rau qhov no nyav dhau ces peb tsum muab lub no ua kub lub os. Tau lawm, tau lawm. Kuv mus txog tsev, nkag kuv rau pem ub lawm, tsis me pem li. Laub lug kuv thib na. Hais tiag tiag. Haus dab tsi lawm? Hais tiag. Tsheb ntawm no na, Hmoob cuaj ci ne yom. Hmoob cuaj ci ne. Leej twg tsis tau haus dua los sim haus thiaj paub na yom. Hais kawg nkaus li na. Ua hais kawg nkaus li na, koj saib mas. Haus no xwb mas hais kawg nkaus ib tug sawv tsees na. Hais kawg nkaus li. Saib uas leej twg toj na yom. Tus thib ob na, tus toj pais na. Ok los na yom. Ok, yog tsis ua npuag li no los zoo raws siab xav na. Txoj kav dawb paug no ces yog na. Koj tsis muab kav txhuv thiab. Ua zoo li, mej txhob chem na, yog keej haus mej chem mej mas tsawm tag dlawb. Txhob chem li, chem nce nplua xwb li. Qhov twg yog tsis tau meej pwj no ces txhob chem li. Koj tsis pom tias kuv xa haus tom tiag tiag na. Kuv li puas tab kuv xa plaub khob ces kuv tes dheev hlo lawm kuv na. Peb khob ha. Ib nta fwj, ib nta fwj, ib nta fwj thiab peb khob kiag lawm kuv na. Ib fwj ntau, ib fwj ntau kiag li. Peb khob ib fwj na yom. Peb khob ib fwj a. Ces ib nta, ib fwj ntau. Ces no ua zoo tsis tag ntau kuv li. Txhob chim, mej chim mas nplua. Muaj ib qho no, haus tsis tau zoo sab yuav chim. Muab los tsis kub sab. Koj saib na, lawv tseem lawv ib qho thiab los na. No na, tseem txaus xwb na. Muab lub khob lug tom no muab txog no yog. Koj saib lawv, koj saib mas lawv chim. Thaum lawv kab mas txhob cheem no na, cheem ces zoo li no na. Lub sij hawm haus ces txhob cheem na, cheem ces ua li no na. Koj saib na. Ua li cas los ua, ua kom khaub no meej zog. Txiv nplua tsis tau tub, tub ces nplua txiv, tib tub tib ho txhob cheem, cheem ces nplua txiv, nplua tsis tau lwm xov nplua tsis tau na. Luag hais tias txiv ua tsis tau tub ua tau no. Txhob cheem. Sub mas sub tau kawg, sub tau kawg li, sub tau kawg li. Twb kom yuav haus txhob cheem. Twb haus cheem nplua xwb. Cheem nplua xwb los. Qhov no meej kiag no na. Koj saib na, tshaj lawv tseem tsis tau thiab no na, lawv hais no na, lawv tseem li twb qhov twg no. Koj saib, Tas txiv ua tub tawm, txiv tawm tub muab ces zoo li nuav mog. Koj saib yog tub muab tes kuj mus tsis zoo tsis tus rau. Koj tsoom kuv lub koj kom mej koj mam qha lus has tas qhov yog qhov es kuv hloov yog dab tsi na. Lub fwb ntxeev ntxeev mas haus tsis laib ib yam nkaus yog. Puas yog haus tsis tau, puas yog haus tsis tau lub haim him ntxeev ntxeev yam lub khob na. Txiv kuab tsis tshuav lub qhov yog qab no na. Hu kiag kom ntxeev ntxeev zog no mas. Tau los mas, tau los mas, tau los mas, tau los mas, yog tiag lauj. Kom txhob cheem txhob cheem cheem ces lawv haus li ntawd no na. Txiv qha na. Los ze kev nkauj yog kwv tij, peb Hmoob Cuj ces yog tau xyaum thiab. Ib txheej tas lawm ib txheej tuaj yog, cov laus dua lawm cov hluas tuaj, txhob tso Hmoob tej txuj ci pov tseg, yuav tau khaws tseg rau peb tau siv lub neej yuav tau hluas, kom peb txhob tso Hmoob tej txuj ci pov tseg tso li na.